Chiti achiklo niphai 21 arni adap porphai 9 apor malom pen lakha 25 Nilip MAC constituency keparlo Panjan ahavar along kedo Merabhiti Community Hall along mei ingni ponsi kevangji Phre achiklo niphai 22, 23 lapen 24 arni an ingdeng 31 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje alir acham pen ketalon ponji aphan Karbi Jutang Asong Nilip Havar Amei pen tirikam amei seng pontanglo. Karbi akhei ta kheiso. Kheiso pusitame khei kangthim. Jutang jubat pindeng sumpot lapen elam eki choklim khangjang. Lasonsi Nilip constituency along tame Karbi Youth Festival amei kedamtang 1970 aningkan Arkoi achiklo niphai 4 pen 7 an halaso ahut paman ponlo. Halabangso ahut nangkepangcheng pen aningkan ningkan nangtalon bom vangbomsi pining an Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje ketalon arta ingdeng 31 an nangplenglo. Ingdeng 31 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje alir acham pen ingsamjin pen ketalon kepachun ponji aphan Karbi Jutang Asong Nilip Havar Amei atum ahin pen patirpi ponsi Nilip Havar Amei tirikam amei seng ponlo. Halabangso amei KCS Nilip Havar Amei ameiphu Suresh Tisso ahin pensi chari ponlo. Mei kepha lamthe abang Dilip Kro ahin pensi than ponlo. Lapen Jackson Milik ahin pensi kachetongdun aluhi atum aphan kepachini pon pen man kedo Karbi apoho pen karcho pon apor en ponlo. Aluhi sarpo aman pen Nilip MAC Pobitro Rongpi chetongdunsi non kevangji Nilip along Karbi Jutang Asong Nilip Havar Amei angkang kadokave teran 17 sose do. Ateran ting atum aphan ta amethang jongjong ahin pen tangka 10,000 an panong ponlo lapen pi ponpo puta rat athengno lamchak chipi ponlo. Ning Havar Amei along ke unit isi isi pen 10,000, 10,000 atangka alangtum aphan pi ponpo pusi neli pro media hoi pen setame pachinilo. Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje ketalon pon along Karbi Jutang Asong tiripi amei pen kachepate pon nangji ason amung an kapaklang pon pado. Lasi labangso ateng pen tiripi amei alamtoi patepek pipin pen chepate ponpo puta than ponthu. Riso Rong Aje amei along sitame lason thot le chepate pon noi pusi atiri amei pen hukum nangpi do, lasi labangso ateng pen itum patepek pipinsi labangso ateng pensi pining nelitum chepate ponpo mate peman ponpo. Pining 2023 aningkan Karbi Cultural Society Nilip Havar Amei ingdeng 31 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje ketalon ponji aphan tiripi amei along MAC Pobitro Rongpi aphan meiphu arpu pi ponlo. Lokhi Ingti aphan dun meiphu, Hai Timung aphan dun meiphu, Bokoram Rongphar aphan kongchunbang, Matthew Tokbi aphan rap kongchunbang, Babu Ingti aphan saihem chunbang, Mohesh Teron aphan dihin rimbang, Obetson Terang aphan pandal in charge pek ponlo lapen ongdung abangphu abangphi atum aphan chedon sar pen arpu pek ponlo. Labangso tiripi amei keseng pon amei along jutang jubat kachinghon asongjapo songjapi Sujit Timung, Obetson Terang, Arlis Hansepi, Malin Ingtipi, Rotno Timung, Mohesh Teron lapen kadokave bang 100 sose arat atum chetongdun. Koilamati pen Samson Ingti, Karbi Anglong Live.